Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadis 291. Innallaha satamana Allah ta'ala halimahu luhur Allah yaqulu iku ngendika sinten Allah ngendika ana ma'a abdi ma zakaroni wa taharrakat bi syafatahu. Ana utawi ingsun iku ma'a abdi iku ing dalam sertane kawula ingsun ma zakara ing dalam selagine eling sapa abdi ni ing ingsun wa taharrakat lan obah bi sertane ingsun syafatahu apa lambe lorone abdi. Rawahu Ahmad an Abi Hurairah. Allah berfirman dalam hadis qudsi, isi firman Allah yang disampaikan kepada Nabi Muhammad, saya akan selalu membersamai hambaku yang selalu ingat kepadaku dan lisannya selalu digerakkan untuk ingat kepadaku. Maknanya untuk berzikir. Jadi orang ingat kepada Allah itu bisa dilakukan dengan bermacam-macam cara. Akan tetapi zikir kepada Allah itu yang paling utama manakala hatinya ingat kepada Allah, lisannya juga ikut digerakkan. Jadi antara lisan dengan hati sama-sama ingat kepada Allah. Itu tingkatan yang paling utama dalam berzikir. Kemudian tingkatan selanjutnya yaitu hatinya ingat kepada Allah, tetapi mulutnya diam, mulutnya tidak bergerak. Itu tingkatan yang kedua. Kemudian ke tingkatan yang ketiga, lisannya zikir kepada Allah tetapi hatinya lupa. Itu tingkatan yang paling rendah. Jadi fadilahnya orang yang selalu ingat kepada Allah itu besar sekali. Dalam hadis ini dikatakan Allah akan selalu membersamainya dalam keadaan apapun. Justru ada yang mengatakan bahwa orang yang waktunya digunakan habis untuk berzikir kepada Allah sehingga dia lupa meminta hajat, lupa meminta kebutuhan hidupnya, justru Allah akan memberikan kenikmatan yang jauh lebih besar dari apa yang dia minta. 292. Innallaha ta'ala satamana Allah ta'ala yaqulu iku ngendika sinten Allah ngendika inna abdan satamana kawula sahahtu iku gawe waras gawe sehat sapa ingsun lahu maring abd jismahu ing awake abd awas saatulan jembarake sapa ingsun alih ing atase abd fi ma'isyatihi ing dalam pengupa jiwane abd yamdi kang wis lewat alaihi ing atase abd khamsatu awamin apa 5 pira-pira taun la yafitu hale ora gelem ziarah hale ora gelem nekani sapa abd ilaya maring ingsun yakni ila baitillah la mahrumun yaktine utawi abd iku wong kang dialing-alingi keapiane. Rawahu Ibnu Hibban an Abi Sa'id. Allah Subhanahu wa taala berfirman, ketika ada seorang hamba yang telah saya berikan kesehatan jasmaninya, rezekinya sudah dilapangkan, sehingga ketika diukur sebetulnya dia mampu untuk pergi ke Mekah, baik untuk melaksanakan umroh atau haji, tetapi dia tidak segera melakukannya sehingga kelewat sampai 5 tahun, maka orang tersebut termasuk orang yang mahrum. Mahrum yaitu orang yang kebaikannya terhalang-halangi. Yakni apa? Yakni
hidupnya tidak berkah. 293 Innallaha ta'ala sak temene Allah ta'ala yaqulu iku ngendika sinten Allah li ahli jannati maring penduduk swarga ya ahlal jannati he penduduk swarga fayaquluna mongko padha jawab sinten ahlul jannah labbaika kula nyembadani panjenengan Rabbana duh pangeran kita wa sa'daika lan kita nyuwun kabejanan ing panjenengan wal khairu utawi kebagusan iku fiyadaika iku ing dalem kuwasane panjenengan fayaqulu mongko ngendika sinten Allah hal raditum ana ta ridho sira kabeh fayaqulu mongko padha jawab sapa ahlul jannah wa malan iku apa lana keduwe kita lan nardo hale ora ridho sapa kita waqat a'taita lan wis teman-teman maringi sapa panjenengan na ing kita ma ing kenikmatan lam tu tikang durung pernah maringi sinten panjenengan ahadan ing wong suwiji min khalqika saking makhluke panjenengan fayaqulu mongko ngendika sinten Allah ala wa'tikum ana ta ora ala eling-eling wa'ti bakal maringi sapa ingsun kum ing sira kabeh afdhala ing nikmat kang luweh utama min zalika saking mengkono-mengkono dukhul jannah fayaquluna mongko padha jawab sapa jannah ya rabbana duh pangeran kita wa ayu syai'in lan utawi endi-endine suci-wici afdalu iku luweh utama min zalika saking mengkono-mengkono dukhul jannah ya mlebu swarga fayaqulu mongko nuli ngendika sinten Allah uhillu wis ngalalake sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh ridwani apa keridanane ingsun fala askhatu mongko ora bakal bendu sapa ingsun alaikum ing atase sira kabeh ba'dahu ing dalem sawuse ukhillu alaikum ridwani abadan ing dalem selawase rawahu asy-syaikhani an Abi Sa'id. Allah berkata kepada penduduk surga hai penduduk surga kemudian mereka semua menjawab ada apa Tuhanku? Kemudian Allah berkata kepada mereka, apakah kalian semua sudah ridho kepada saya? Kemudian penduduk surga menjawab, apa yang menjadikan kami sehingga kami tidak ridho kepada engkau? Sedangkan engkau telah memberikan kami kenikmatan yang belum pernah engkau berikan kepada satupun makhluk sebelum kita, yaitu umat sebelum umatnya Nabi Muhammad. Kemudian Allah berkata, apakah engkau mau saya berikan kenikmatan yang lebih besar daripada kenikmatan berupa masuk ke dalam surga serta mencicipi seluruh kenikmatan yang ada dalam surga tersebut? Kemudian penduduk surga berkata, wahai Tuhanku, apakah ada kenikmatan yang lebih utama dari semua ini? Kemudian Allah berkata, mulai saat ini saya sudah memberikan ridhoku kepada kalian semua sehingga saya tidak akan pernah membenci kalian selama-lamanya dan saya akan ridho engkau berada di sini untuk selama-lamanya. Itu adalah kenikmatan yang paling utama melebihi nikmat masuk surga, yaitu mendapat ridho Allah selama-lamanya. 294 Innallaha sak temene Allah tajawaza iku wis ngapura sinten Allah li ummati maring umat ingsun amma saking perbuatan hadasat kang wis nglakoni bihi kelawan ma angfusuha. Jadi bukan angfusuha apa pira-pira awake ummati malam takmal ing dalam selagine durung nglakoni sapa ummati bihi kelawan ma au tatakallam utawa guneman sapa ummati bihi kelawan ma. Innallaha satamane Allah tajawaza iku wis ngepura sinten Allah an ummati saking umat ingsun ma ing perkara waswasat kang waswas bihi kelawan ma suduruha
apa pira-pira atine ummati malam takmal ing dalam selagine durung nglakoni sapa ummati bihi kelawan ma au tatakallama utawa guneman sapa ummati bihi kelawan ma rawahu al jamaah. Jadi keistimewaan menjadi umatnya Nabi Muhammad adalah ketika seseorang dalam hatinya sudah ada niatan untuk melakukan sebuah kejahatan atau melakukan sebuah kemaksiatan tapi belum sampai dilakukan atau hanya diucapkan, diungkapkan atau diceritakan kepada orang lain tapi ternyata belum juga dilakukan, atau mungkin dalam hatinya ada sebuah bisikan-bisikan untuk melakukan sebuah kemaksiatan tapi belum sampai dilakukan, maka itu semua tidak tercatat dosa atau diampuni Allah. Itu adalah merupakan keutamaan atau keistimewaan yang Allah berikan kepada umat Nabi Muhammad. 295. Innallaha ta'ala satemene Allah ta'ala la yumli iku yakti bakal nyerantekake sinten Allah lizalimi maring wong kang zalim hatta idza akhadha sehingga nalikane nyiksa sinten Allah hu ing zalim lam yuflit mongko ora bakal nyelametake sinten Allah hu ing zalim. Rawahu al-Bukhari. Allah berkata, siksaan bagi orang zalim itu banyak sekali yang ditangguhkan. Jadi kalau kita melihat orang yang zalim semasa hidupnya, terkadang rezeki mereka, kesehatan mereka terjamin. Seolah-olah dia tidak pernah mendapatkan cobaan yang berat di dunia. Akan tetapi ketika nanti tiba saatnya Allah menyiksa orang tersebut, jangan harap orang tersebut akan terhindar atau terselamatkan dari siksa Allah. Jadi tunggu saja tanggal mainnya. 296. Innallaha ta'ala satamani Allah ta'ala yaqulu iku ngendika sinan Allah, ya bena Adam, he anak Adam, maritu lara sapa ingsun falam ta'ud mongko ora nilii sapa sironi ing ingsun. Kala ngucap sapa ibnu Adam, ya Rabbi duh pangeran ingsun, kaifa audu hale kaya apa, kaifa hale kaya apa audu nilii sapa ingsun to jenguk sapa ingsun ka ing sira wa anta hale utai panjenengan iku Rabbul alamin iku pangerane wong alam kabeh. Kala ngendika sinten Allah, ama alim ta ana toh ora ngerti sapa sira anna abdi sak temene kawula ingsun fulanan rupane fulan marido iku lara sapa fulan falam ta'ud mongko ora gelem jenguk sapa sira hu ing fulan. Amma alim ta ana toh ngerti sapa sira annaka ing sak temene sira law utta lamun jenguk sapa sira hu ing fulan lawajatta yakti bakal nemu sapa sira ni ing ingsun indahu ing dalam sandinge fulan. Ya bena Adam, he anak Adam, istat'amtu amreh ngowahi panganan sapa ingsun ka ing sira falam tut'im mongko ora maringi panganan sapa sira ni ing ingsun. Ora ngucap sapa ibnu Adam, ya Rabbi duh pangeran ingsun, kaifa ut'imu kaifa hale kaya apa ut'imu aweh mangan ingsun ka ing sira wa anta hale utawi sira iku Rabbul alamin iku pangerane wong alam kabeh. Kala ngendika sinan Allah, ama alim ta ana ta ngerti sapa sira anahu ing sak temene kelakuan istat'ama jaluk mangan ka ing sira abdi sapa kawula ingsun fulanun rupane fulan falam tut'im mongko ora maringi panganan sapa sira hu ing fulan. Ama alimta ana toh ora ngerti sira annaka ing sak temene sira lau
it'amta lamun maringi panganan sira hu ing fulan lawajatta yakti bakal nemu sapa sira zalika ing mengkono-mengkono lawajatta yakti bakal nemu sapa sira zalika ing mengkono-mengkono lau it'amtahu indi ing dalam sandinge ingsun ya bena Adam he anak Adam istaqaitu amreh maringi ngombe sapa ingsun ka ing sira falam taski mongko ora gelem ngombeni sapa sirani ing ingsun kala ngucap sapa ibnu Adam ya Rabbi doh pangeran ingsun wa kaifalan hale kaya apa aski maringi ombenan sapa ingsun ka ing sira wa anta hale utawi sira iku Rabbul alamin iku pangerane wong alam kabeh kala ngendika sedhen Allah istasqa njaluk ngombe ka ing sira abdi sapa kawula ingsun fulan rupane fulan falam tasqi mongko ora aweh ngombe sapa sira hi ing fulan ama eling-eling innaka sak temene sira lau saqaita lamun maringi ngombe sira hu ing fulan lawajata yakti bakal nemu sapa sira zalika ing mengkono-mengkono lau saqaitahu indi ing dalam sanding ingsun rawahu Muslim an Abi Hurairah. Allah berkata kepada manusia, "Hei anak Adam, ketika aku sakit mengapa engkau tidak mau menjengukku?" Anak Adam menjawab, "Wahai Tuhanku, bagaimana aku menjenguk engkau sedangkan engkau adalah Tuhan semesta alam? Kok bisa sakit? Bagaimana aku menjenguk engkau?" Kemudian Allah berkata, "Ketahuilah bahwa seorang hambaku yang bernama si Fulan telah sakit. Akan tetapi engkau tidak mau menjenguk orang tersebut. Dan ketahuilah, andaikan engkau mau menjenguk dia, maka di sana engkau akan mendapati kasih sayangku." Maknanya apa? Maknanya Allah itu akan bersama dengan orang-orang baik di mana orang baik tersebut mau memperhatikan urusan sesama muslim. Andaikan kita punya tetangga kita jenguk, maka insya Allah Allah akan berada di situ. Maksudnya rahmat Allah berada di situ. Kalau rahmat Allah di situ ketika kita mau menjenguk teman kita, tetangga kita yang sedang sakit, insya Allah kita akan mendapatkan rahmat dari Allah. Kemudian Allah berkata lagi, "Wahai anak Adam, aku telah memberikan engkau makanan, akan tetapi engkau tidak memberikan makanan kepadaku." Anak Adam menjawab, "Ya Allah, bagaimana aku memberi engkau makanan sedangkan engkau adalah Tuhan semesta ini, engkau yang punya dunia dan seisinya." Allah berkata, "Ketahuilah, andaikan engkau mau memberi makan hambaku, akan tetapi engkau tidak memberikan dia makanan, dan ketika engkau memberikan makanan kepada dia, niscaya di situ ada saya." Ya sama kayak tadi, kita punya tetangga yang kekurangan, kita tidak mau memberikan dia makanan, maka Allah akan murka. Tapi sebaliknya, kalau ada tetangga kita meminta makan, kita kasih makan kepada dia, maka di situ adalah rahmat Allah. Dan seterusnya, ketika ada tetangga kita atau saudara kita sedang membutuhkan bantuan kita, kok kita mau memberikan orang tersebut bantuan, insya Allah Allah akan menggantinya dengan rahmat-rahmat atau dengan rizki yang lebih dari sekedar apa yang kita berikan kepada orang-orang tersebut. 297 Innallaha ta'ala sak temene Allah ta'ala yaqulu iku ngendika dan Allah ini sak temene ingsun la'ahummu iku yakti bakal ngarepake sapa ingsun bi ahlil ardi kelawan penduduk bumi azaban ing siksa
Fa idza nadartu mongko nalikane ningali sapa ingsun ila umari buyuti maring pira-pira wong kang ngramekake pira-pira omah ingsun, yakni masjid, wal mutahabin lan pira-pira wong kang asi-asian fiya krana ingsun, wal mustaghfirin lan pira-pira wong kang nyuwun ngapura bil ashari ing dalam pira-pira waktu sahur, saraf tu mongko bakal nyilakno sapa ingsun azabi ing siksane ingsun anhum saking ahlul ardi. Rawahu al-Baihaqi an Anasin. Jadi sesungguhnya Allah ketika ingin menyiksa atau memberikan musibah kepada sebuah penduduk desa atau penduduk kota, akan tetapi Allah melihat bahwa penduduk tersebut masih banyak orang yang meramaikan masjid-masjid dengan sholat berjamaah, dengan berzikir, dengan membuka pengajian, majelis taklim, atau digunakan sebagai sarana mengulang atau mengajarkan ilmu-ilmu agama. Kemudian penduduk-penduduk tersebut juga masih banyak yang saling mencintai karena Allah. Kemudian masih banyak orang yang beristighfar pada waktu sahur, maka Allah akan mengcancel niat untuk menurunkan siksa atau azab kepada penduduk tersebut. Jadi sebab Allah membatalkan siksa kepada sebuah penduduk manakala penduduk tersebut masih banyak yang melakukan hal-hal yang sudah saya sebutkan tadi. Jadi ketika Allah menurunkan cobaan, menurunkan bala, itu tidak mungkin lebih besar daripada pertolongan atau daripada kesabaran yang diberikan kepada orang yang sedang diuji. Karena Allah tahu hambanya tidak akan mungkin kuat, maka dari itu ketika ujian Allah datang, pasti kesabaran seseorang pasti akan lebih besar lagi, masih bisa menerima. 298. Innallaha ta'ala satamani Allah ta'ala iku yunzilu iku nurunake sinten Allah al-ma'unata ing pertolongan ala qadril ma'unati ing atase kadar kebutuhan. Wa yunzilu lan nurunake sinten Allah as-sabra ing kesabaran ala qadril bala'i ing atase kadar cobaane. Rawahu Ibnu Adi an Abi Hurairah. 299. Innallaha ta'ala satamani Allah ta'ala yagharu iku zat kang cemburu. Wa innal mu'mina lan satamani mukmin iku yagharu iku cemburu sapa mukmin. Wa ghairatullahi utawi cemburune Allah iku ayat ya iku yen to nekani al mukminu sapa wong mukmin ma ing perkara harama kang wis ngaramake Allahu sinten Allah alaihi ing atase ma. Innahu satamene kelakuan la yadkhulu ora manjing al jannata ing swarga illa nafsun kejaba awa-awaan muslimatun kang tunduk utawa kang pasrah maring Allah. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Allah itu zat yang punya rasa cemburu, begitupun juga orang mukmin, manusia juga punya rasa cemburu. Sedangkan cemburunya Allah itu seperti apa? Cemburunya Allah yaitu marah ketika melihat ada seorang mukmin yang melakukan sesuatu yang sudah diharamkan Allah. Jadi kok ada cemburu, orang mukmin lebih memilih melakukan kemaksiatan daripada melakukan sebuah ibadah. Nah, di situ Allah cemburu. Cemburunya Allah yaitu marah. Kemudian innahu la yadkhulul jannata illa nafsun muslimatun, dan tidak akan masuk surga kecuali orang-orang yang hatinya itu takluk atau tunduk kepada Allah atau pasrah kepada Allah. Hadis 300. Innallaha ta'ala satamani Allah ta'ala la yu'ayyidu iku yaktine nguwatake sinten Allah hadzal dina ing ikilah agama oleh nguwatake Allah birrajuli kelawan wong al-fajiri kang lacut. Rawahu al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah. Jadi Allah itu aneh, tidak bisa diprediksi oleh manusia. Terkadang Allah
menguatkan agama Islam ini bukan dari orang Islam yang notabene itu orang-orang yang solih, akan tetapi justru agama ini bisa kuat lantaran diperkuat oleh orang-orang yang notabene bahkan tidak sholat, tidak puasa, dan tidak kenal dengan syariat Islam. Contoh, agama Islam ini bisa dikenal di masyarakat luas karena ada dari mereka yang memfasilitasinya. Padahal mereka ya tidak sholat, tidak mau beribadah kepada Allah, tapi dia hanya sekedar memfasilitasi, entah itu lewat program-program televisi, lewat seni, hiburan, sehingga mereka yang dulunya tidak mengenal Islam jadi kenal lantaran orang-orang semacam ini. Nah, ini aneh. Ataupun dalam segi pendidikan Islam pun juga begitu. Justru yang mengenalkan tentang pendidikan Islam itu ya notabene dari orang-orang yang pendidikannya itu menengah ke bawah dalam hal syariat Islam, bukan dari orang-orang yang khusyuk. Justru orang-orang khusyuk itu malah tidak bisa mengembangkan Islam karena dia kuper, tidak tahu caranya. Dia taunya hanya ibadah, ngaji, gitu saja. Tapi disinilah kuasanya Allah. Berarti apa? Berarti agama ini bukan urusannya orang muslim, tapi memang urusannya Allah. Terserah Allah, mau Allah kembangkan lewat siapa, melalui siapa, itu urusan Allah. Jadi kita sebagai makhluk jangan merasa GR, apalagi bagi orang-orang yang soleh, jangan merasa oh saya ini orang yang paling soleh, kalau nanti saya meninggal terus siapa yang meneruskan agama ini. Oh, jangan seperti itu. Allah punya cara sendiri. Nah, caranya Allah terkadang itu tidak bisa kita akal, tidak bisa kita prediksi. Wallahu a'lam bishawab.